Netöryggissveitin Certis hefur virkjað samhæfingarstöð vegna alvarlegs veikleika í algengum tölvuhugbúnaði og er unnið í kapphlaupi við tímann við að bregðast við. Nauðsynleg vörn er tilbúin en uppfæra þarf stýrikerfi. 79 hið minnsta létust þegar skýstrókar gengu yfir Kentucky og nágrenni í Bandaríkjunum í nótt. Ríkisstjórinn segir þetta einu erfiðustu nótt í sögu ríkisins og að eyðileggingunni sé vart hægt að lýsa með orðum. Grunnskólakennarar vísu í dag kjaraviðræðum við samband íslenskra sveitarfélaga til ríkissáttasemjara. Formaður sambandsins segir að ekki sé hægt að skauta út úr lífskjarasamningnum gagnvart einni stétt. Dalslaug í Úlfarsárdal var tekin í notkun í dag og fögnuðu börn í hverfinu ákaft enda segist þau hafa beðið lengi. Í sama húsi er bókasafn og er framkvæmdin hluti af einu stærsta uppbyggingarverkefni Reykjavíkurborgar. Birgir Blær Óðinsson sigraði sænsku idolkeppnina í gærkvöld. Hann er djúpt snortinn og kveðst vera spenntur fyrir komandi tímum. Gott kvöld. Tölvuþrjótar hafa skannað tölvur hér á landi allan dag á grundvelli galla sem uppgötvaðist í algengum hugbúnaði. Hinn almenni tölvunotandi ætti ekki að þurfa að hafa áhyggjur á þessu en rekstrar aðilar tölvukerfa ættu að skoða stöðuna hjá sér strax. Veikleikin eða gallin í tölvukóðanum sem notar í algengum tölvubúnaði uppgötvaðist á fimmtudag eða meðal annars má finna hann í þjónustum á borð við iCloud, Steam og Minecraft. Hann er mjög alvarlegur. Hann skorar 10, alvarlegasta stigið hjá þeim sem er að meta, alvarlega meta þessa gerðir að villum. Og það er vegna þess að kerfir eða villan gerir öllum kleift án aðgangsstýringar. Þú þarft ekki að vita notendanafni lykilorð til þess að komast yfir stýrikerfi þegar kerfa sem að keyra þetta kóðasafn. Guðmundur Arna segir erfitt að segja hvað geti í versta falli gerst og þegar svo sé eigi að búast við þinnu versta. Villan er alvarleg og gefur aðilum beinan aðgang inn í stýrikerfi á þeim tölvum sem eru á bakvið allar þessar vefþjónustur og vefþjóna sem að keyra allt þetta sem við erum að nota netinu. Og ef að fólk er komið þangað inn, þá er henni ómögulegt að segja hvert það kemst þaðan. Það getur allt verið undir og það þarf að bregðast við því og búa sig undir það. Hann telur að öryggiskerfi bankana séu það öflug að þau ættu ekki að vera í hættu vegna þessa. Þessi villa er í raun galli í kerfinu en ekki tilbúin. Þegar hún uppgötvast, þá er hún þekkt út allan heim og fullt af aðilum munu reyna að byrja að nýta sér hana. Og þessum er þetta svolítið kapplupi tíman að drífa sig í að uppfara kerfin þannig að þessi villa sé ekki til staðar. Leiðbeiningar hvernig ábregðast við þessu eru komnar á netið og það er, við erum með vísun í það á heimasíðu okkar, cert.is og þetta snýstir henni bara það að drífa sig í að grípa til varna og uppfara. Uppfarslan eða vörnin er tilbúin, nú sé spurningum að beita vörninni. Hann veit ekki til þess að brotist hæfir inn í tölvukerfi hér á landi eftir þessari leið. Við höfum hins vegar upplýsingur að það er búið að vera skanna íslenska innviði, íslenskar IP-tölur eftir nákvæmlega þessari villu í allan dag. Þannig að það er verið að kortleggja svæðið. Hinn almenni tölvunotandi ætti ekki að þurfa á áhyggjur á heimilistölvun eða símanum, heldur sé að það rekstraraðila kerfa sem þurfa að skoða stöðuna hjá sér, kynna sér villuna og kanna hvort sé að keyra umræddan kóða og leita til netöryggisfyrirtækja ef þekkingu skortir. Staðfest er að 79 manns fórust í nótt í Bandaríkjunum, flestir í Kentucky ríki. Í einu versta óveðri þar slóðir í manna minnum. Skýstrókar skildu eftir sig eyðileggingu og óttast er að fleiri eigi eftir að finnast látnir. The primary tornado was on the ground continuously for over 200 miles in our state.
something we have never seen before. We have deaths in multiple, possibly many counties. 30 skýstrókar hið minnsta fóru yfir 6 ríki í nótt. Óveðrið færi sig nú austar og áfram er spáin slæm. Einnig hefur verið tilkynnt mannfalli í Arkansas og Illinois. Þessar myndir voru teknar í Mayfield, 10.000 manna bæ í Kentucky, þar sem miðbærinn rústir einar. It's just devastating. I mean, I live about 5 miles outside of town and we were sitting there watching the news, you know, play by play, watching everything and so we knew, I mean, I knew it was going to happen. But I never imagined in a million years that when we pulled into town tonight that it would be this, that the town would be pretty much gone. It's devastating to see stuff that I grew up with. I mean, it's just gone. 100.000 eru án rafmagns í nokkrum ríkjum. Neyðarástandi var lýst yfir í Kentucky og þjóðvarliðar kallaðir út til hjálpar. Óveðrið eyrði engu og fór yfir hjúkrunarheimili í Arkansas þar sem 2 fórust. Og yfir kertaverksmiði í Mayfield þar sem yfir 100 manns voru að störfum því stutt er til jóla. Talið er að nokkrir hafi farist þar. Þá fórust 2 starfsmenn vöruhús fyrirtækisins Amazon í Edwardsville í Illinois. Þar voru líka 100 manns við vinnu í nótt og var margra þeirra leitað í rústunum í dag. This has been one of the toughest nights in Kentucky history and some areas have been hit in ways that are hard to put into words. Grunnskólakennarar fengu aldrei tækifæri til að ræða hugmyndir sínar styttingu vinnuvikunnar. Þetta segir formaður félags grunnskólakennara. Félagið vísaði viðræðum við Samband íslenskra sveitarfélaga til ríkissáttasemjara í dag. Formaður sambandsins segir að ekki sé hægt að skauta út úr lífskjarasamningnum gagnvart einni stétt. Kjarasamningur grunnskólakennara við sveitarfélögin rennur út áramótin en það blæs ekki byrlega fyrir viðræðurnar næsta samning. Félag grunnskólakennara vísaði í morgun viðræðunum til ríkissáttasemjara. Samband íslenskra sveitarfélaga gaf í kjölfærið út yfirlýsingu að kennarar hefðu slitið viðræðunum en formaður félags grunnskólakennara segir þá aðeins hafa óskað eftir því að ríkissáttasemjari taki við verkstjórn í viðræðunum. Stærsti ástendingasteinninn er virðist vera að forsvarsmenn grunnskólakennara vilja ekki una þeim hækkunum sem við bjóðum þeim sem eru fullkomlega í anda lífskjarasamningana. Formaður grunnskólakennara segir að helst strandi á útfærslu og styttingu vinnuvikunar. Samband sveitarfélaga telur að hugmyndir kennara myndu auka á mönnunarvanda og leiða til mikils kostnaðarauka. Það var einmitt nefnt í tilkynningu frá sambandinu sem að mér fannst vera mjög villandi að talaði að hugmyndina sem við hefum verið að setja á borðin væru þess aðeins að það væri og þyrfti meiri mannskap. Staðan er umlega svo að við komumst aldrei til þess að ræða neinar hugmyndir. Þorgerður telur að staðan í viðræðunum sé orðin svo þung að ríkissáttasemjari þurfi að koma að borðinu en finnst áhugavert að sveitarfélögin túlki þá á þann veg að viðræðunum hafi verið slitið. Mjög orðalagi kannski benda til þess að þau taki þetta mjög alvarlega eins og við og séu hrætt hvað gerist ef ekki næst samningur fyrir áramót. Óttast þú að þetta það komi til verkfalls? Ég vona svo sannlega að það gerir það ekki. Ég held að það hljóti allir að skilja þá stöðu sem sveitarfélögin eru í. Við gerum fjölda kjarasamninga, við gríðarlegan fjölda launþega á okkar vegum og við getum ekki skautað út úr lífskjarasamningunum gagnvart einni stétt. Það hljóti allir að sjá að það er ómögulegt. Sátt hefur náðst á milli landeigenda við Stuðlagið. Hinga til hafa eigendur sitthvoru megin við gilið sætt sig illa við uppbyggingu á hinum bakkanum sem spill gæti útsýni frá þeirra landi. Stuðlagil á Efra Jökuldal var lítið þekkt en sló í gegn fyrir nokkrum árum og orðin einn fjölsóttasti ferðamannastaður Austurlands. Þar nú meðal annars komin stígi og útsýnispallur að vestanverðu og göngustígur að austanverðu. En gagnrýnt hefur verið að heildarskipulag hafi skort sem nái til beggja bakkana. Nýverið skrifuðu landeigendur við gilið undir samning að samræma uppbyggingu. Við erum kannski sigla núna inn í það ferli sem hefði þurft að vera upphafið að ferðaþjónustu við Stuðlagil. Að byggja upp heildrænt skipulag hvernig við ætlum að sýna þessa náttúruperlu og hvernig við ætlum að byggja upp við hana. Það hefur allavega ekki verið staðið meðalegum hætti að því sem að búið að gera. Það verið ákveðin togstreitt í gangi á milli austur og vestur bakka og
Það sem að stinga maður svolítið í þessu ferli er að við uppbyggingu á svona nýjum ferðamannstað að þá eru sjóðir boðnir að búni þess að leggja fjármagn í uppbygginguna en landeigendur þurfa að leggja 20% á móti og landið að auki undir þessa starfsemi sem að er náttúrulega í þágu ferðaþjónustu landsins í heild sinni. Gilið er ekki síður mikilfenglegt að vetri til en landeigendur hafa bent á að bæta þurfi snjómokstur og hálkuvarnir á vegum að gilinu. Mögulega þarf að skilgreina ákveðna lykil ferðamannastaði sem fengju aukna vetrarþjónustu. Það er vissulega að skoða stöðlegil á veturnar en það er hálka, það er snjóur og bara núna í haust er búið að vera að draga eiginlega daglega bíla upp sem að ekki hafa tollað á veginum vegna ónógra þjónustu og bara ástand vegan er ekki nóg gott heldur. Ný hverfismiðstöð var opnuð í Úlfarsárdal í Reykjavík í dag. Í miðstöðinni tengjast saman bókasafn og sundlaug. Ungir gestir laugarinnar segjast hafa beðið lengi eftir henni. Einn, tveir og... Og innstæðan! Bravo! Þú ertu bara hans sem að það kom í sund. Mannskapurinn dreif sig því í sturtu og út í laugina og pottana. Borgarstjóri var ánægð með laugina eftir sundsprettin. Hún er bara alveg yndisleg sko, alveg mögnuð og ótrúlegt að þetta hafa þetta hérna bara samtengt við bókasafnið og menningarmiðstöðina og gaman að spjalla við fólki úr hverfinu og finna gleðinni á þeim og krökkunum. Börn voru mitt í meirhluta gesta þennan opnunum dag og höfðu sum þeirra beðið lengi eftir að fá sundlaug í hverfið. Hvernig líst ykkur á laugina? Vel. Það finnst bara mjög vel á hana. Eigið þið heima hérna í hverfið? Já, við höfum sem við blokk allt saman, við erum alveg tilfélags. Eru búin að bíða lengi eftir að laugin verið opnuð? 10 ár. Eru búin að bíða spenntir eftir þessar laug? Já. Haldið þið verðið hérna oft? Já, oft eftir æfingar sko. Já, oft. 2000 á dag kannski. En hvað með bókasafnið, eru búin að skoða það eitthvað? Já, pínu, smá. Eru ekki spenntir fyrir því? Nei. En hvað eru spenntir? En þið verður duglega að lesa? Já. Bókasafnið og sundlaugin eru hluti af stærri heild, leikskóla, grunnskóla og íþróttamiðstöð og fleirum. Alls 18.000 fermetrar. Þetta er eitt stærsta verkefni sem Reykjavíkurborg hefur ráðist í og kostar 14 milljarða króna. Það eru Vaffa-arkitektar sem eru aðal hönnuður hússins. Heba Hertervik, einn arkitektana, segir að það hefur áskorun að tengja saman sundlaug og bókasafn sem er ekki alvanalegt. Það er raunar bara einhvern veginn galdrið við þetta allt saman og skemmtunum við þetta líka, hvernig þetta fléttast allt saman og það er bæði áskorun og skemmtilega við þetta. Að hérna fá saman sundlu og bókasafn til að fléttast án þess að verði árekstrar er raun og veru bara eitthvað skemmtilegt sem gerist, sem að það er að gerast. Og bókasafni er ekki bara bókasafn. Og það er hérna, það er svo margt líka nýtt hérna, til dæmis hljóðver, svona upptökuver sem að bókasafni býður sínum gestum að nota. Og hérna, hér verður kemur svona hengi í koja, hún er ekki komin núna, þannig að hérna, þetta verður svona tengist líka félagsmiðstöð úlingar sem er hérna í skólanum. Hún er sérst í raun og setja svona þessu buffer hérna á milli skólans og bókasafnsins. Þannig gerir það fyrir að úlingarnir eftir að sækja miklu meira á bókasafni heldur en þið gera annars. Hátt í 50.000 mótmæltu takmörkunum vegna COVID-faraldursins í Vín í Austurríki í dag. Landið var á dögunum það fyrsta í Evrópu sem tilkynir skyldu bólusetningu gegn veirunni. Það voru meiri takmarkanir á óbólusetta sem helst eiga að halda sig heima. Skyldubólusetningin tekur gildi í febrúar og nær til 14 ára og eldri. Fólk sem ekki hlýðir getur búist í sekt. Fjölmargir hópar hvöttu til mótmæla. Í dag þar á meðal hinn þjóðernissinnaði frelsisflokkur. Verkfræðingur sem vill sérhæfa sig í umhverfisvænum húsum ákvað að byggja svansvottað hús til að öðlast reynslu og eignast heilnæmt heimili fyrir fjölskyldu sína. Húsið verður líklega fimmta byggingin á landinu sem hlýtur vottunina. Þórey Edda Elísdóttir fyrir stangarstökkvari er verkfræðingur og hefur sjálf öðlast leyfi til að halda utanum vottunina. Miklu skiptir að efnisval sé umhverfisvænt og húsið sé heilnæmt til búsetu. Forðast þarf öll krabbameinsvaldandi og hormónatruflandi efni og segir Þórey til dæmis vínilparkett ekki leyfilegt. Hún hannaði og teiknaði húsið sjálf og reyndi að nota eins lítið af steypu og gat, aðeins í gólfplötu og eitt vegg þar sem að jarðvegur kemur að. Ég sem sagt ákvað að fara þá leið að byggja timburhús og fyrir valinu var CLT sem er crosslinked timber
og það er sagt, með minna kolefnissporu heldur en steypa. Þannig að ég er að lágmarka notkun á steypu eins og ég get í þessu húsi en steypan sem ég þó nota, hún er samþykkt af svaninum og er með minna kolefnissporu heldur en venjuleg steypa því að í blöndunarefnin og sementið er öðruvísi samsett. Við hönnunina þarf að hugað loftgæðum, dagsbirtu, orkunótkun og raka. Ég er umhverfisverkfræðingur að reyna en búin að vera að vinna í byggingageiranum í núna 7 ár. Og ég sá þarna leið fyrir mig til þess að sameina þetta tvennt og sérhafa mig þá í svona umhverfisvænni húsum. Og í staðan fyrir að bíða eftir að fá verkefni á borðið til mín, þá ákvað ég að byggja mitt eigið hús. Helst hefði Þórey vilja geta fengið rafknúnar vinnuvélar til að minnka kolefnissporið enn frekar en ómögulegt reyndist að fá slík tæki. Það er á dagskránni hjá mér að reikna það nákvæmlega hver kolefnisspor á húsinu verður í lokin. En ég myndi alveg gera ráð fyrir að sé allavega 25% minna. Hún segir ekki mikið dýrar að byggja svansvottað hús en önnur. Kannski aðal kostnaðan felst í því að ráða sér ráðgjafa sem heldur utanum þessa vottun. Það er kannski ég myndi halda kannski að aukakostnaðan væri þar en svo eru bæjarfjölu kannski vonandi fleiri en Hafnarfjarðarbær að fara að bjóða lægri lóðagjöld gegn því að húsi verði svona vottað. Fyrsta svansvottaða húsið á Íslandi reis í Garðabæ og var tilbúið árið 2017. Í Urreiðaholti er líka svansvottað fjölbýlishús, það þriðja er í Þingeyjarsveit og svo hefur húsið sem meðal annars hýsir umhverfisstofnun verið endurbætt eftir stöðlum svansvottunar. Og ný tækni sem að hluta til var þróuð hér á landi eykur nýtingu og verðmæti íslenskar ullar. Fataframleiðandi telur að þetta geti mögulega haft mikil áhrif á þróun sauðfjárbúskapar á Íslandi. Sauðfjárbændur hafa árabil verið að leita leiða til að auka verðmæti ullarframleiðslunar. Gæði ullarinnar er misjöfn og minni peningur fæst fyrir þá ull sem ekki er hægt að nota í prjónaband. Þetta hefur verið svokölluð B-ull sem ekki hefur hægt að vinna sem sagt prjónaband úr og hérna hefur verið erfitt að koma í verð og raun og verið hefur verið afur sem er mjög vel lítil fyrir bændur sko. Þannig að undanfarin ár og misseri hafa menn verið að leita leiðum til að auka verðgildið þessar vöru. Fatafyrirtækið Æsver hefur í samvinnu við ullarvinnslu fyrirtækið Ístex þróað aðferð þar sem útivistar föt eru einangruð með þessari ull. Ágúst Þór Eiríksson eigandi Æsver segir að aðferðin sé bæði vistvæn og leiði til betri nýtingar á ullinni. Hér er íslensk ull sem er þveginn á Blönduósi og í þessu tilfelli er þetta annar flokkur sem ekki verið umræðunum að nýtist ekki. Og þetta er sent til Þýskalands og þar er þetta unnið í plötur og þetta er fyrst blandað smá polyester til að gera það þvottahæfara og að hleypa ekki og sterkara. Og hér er annars vegar 100 gramma plöturæða og breyttin á svo 1,50 að breytt og svo er hér 200 gram sem er aðeins meiri einangrun, þetta er svona meira sumar. Og svo er hér, er þetta blandað með polyester, en þetta er sprautað í úlpurnar og úr því verður svona parki eða meira svona þyngri flík. Aðalsteinn segir þetta geti mögulega haft mikil áhrif á þróun sauðfjárbúskapar á Íslandi. Íslenska ullin sé einstök og bjóð upp á góða einangrun. Ég mögulega skapast bara ný búgrein, það gæti myndast ekki færi með hækkuðu afurðaverði að menn sleppti því að slátra og færi bara rækta ullina. Það er með tíð og tíma og hérna, aukinni eftirspurn, þá væri alveg forsendu fyrir því, myndi ég ætla. Birkir Blær Óðinsson stóð uppi sem sigurvegari í sænsku idolkeppninni í gærkvöld. Hann segist vera spenntur fyrir framtíðinni og það hefur verið æðislegt að sigra með fjölskylduna frá Íslandi í salnum. Það var mikil spenna í höllinni í Stokkhólmi í gærkvöld þegar úrslitin fóru fram. Birkir Blær er 21 árs akureyringur og var nýfluttur til Svíþjóðar þegar hann skráði sig til keppni í sænska ædolinu. Hann hefur smám saman sungið sig inn í hjörtu ædol aðdáanda og þegar úrslitakvöldi rann upp var alveg ljóst að hann átti marga stuðningsmenn í salnum, bæði frá Íslandi og Svíþjóð. Ólafur Grós, kvikmyndatökumaður og tíðindamaður fréttastofunnar var í höllinni og tók myndir á úrslitakvöldinu. Eftir mikla
mikla spennu sem jafnan fylgir svona úrslitastundum í Idol þáttunum var hann Ístur sigurvegari. Hans býður nú útgáfusamningur í Svíþjóð og peningaverðum. Mér líður bara alveg sjúklega vel. Ég held mig bara aldrei myndna vel. Ég er smá sjokki og bara spenntur fyrir framtíðinu og svona. Ég er alls konar tilfinningar í gangi, þú veist. Hvernig er að upplifa þetta kvöld með fjölskyldanum hana? Mætta hingað til að sjá þig vinna? Bara æðislegt. Bara geggjað að fjölan hafi komið allir hingað frá Íslandi. Þess að honum var sko fylga. Líka skemmtilegt að ég hafa komist hingað sko, því þau giftu mig að löngu áður en að það var okkur orðið ljóst sko. Nei, já, bara snillt að sjá þau í sandi. Það var hátíðleg stund þegar börnin á Borgarfirði eystra kveiktu fjöldan allar af kertaljósum í Álfaborginni, Klettaborg neðan við þorpið á Borgarfirði. Þetta finnst þeim ómissandi hefð á aðventunni. Nemendur og kennarar í skólanum á Borgarfirði eystra eru að undirbúa skemmtilegan dag. Undanfarið hafa þau í samstarfi við heimamenn og brottflutta borgfirðinga keypt fjöldan allan af útikertum. Í mörg ár hefur tíðkað svo hefð á aðventunni að fara með kerti í Álfaborgina og kveikja þar falleg aðventuljós. Þetta er bara frábær hefð sem að greinlega borgfirðingum þykir mjög væntum. Mér er búin að sjá viðbrögðin á Facebook og svona. Fólki þykir mjög vænt þetta og sérstaklega brottfluttum er mjög vænt þessa hefð. Og kertin hafa aldrei verið fleiri. Yfirleitt hefur þetta verið svona 20 kerti, þetta eru 80 kerti núna. Og það var náttúrulega bara borgfirðingar að kaupa og styrkja skólan. Bráðum koma blessu jólin, börnin fara flakka til. Það er frekar gaman að fara með kertum þangað. Og já, svo er líka mjög flott að horfa gegnum gluggann þegar það er komin nótt. Kert og spil, kert og spil, í það minnsta kert og spil. Já, svo er rétt að geta þessa stekkjastaur, hann kemur til byggða í nótt fyrstur jólasveinuna. En þá að veðri. Skil hafa gengið norður yfir landið í dag og því þungbúið og hvasst á köflum. Hitastigið hefur þó farið ört hækkandi og var orðið frostlaust á láglendi nú síðdegis. Suðlæg átt býður okkar á morgun með skúrum eða slyddujeljum, sunnan og vestanlands en norðan og austan til verður léttskýjað að mestu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer yfir spákortin að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Áttaliða úrslit Vísbikarsins í körfubolta hófust í dag. Þá mættust Njarðvík og Fjölnir í kvennaflokki. Leiki var í Olísdeild Karla í handbolta í gærkvöld og Olísdeild Kvenna í dag. Framgat með sigri farið á topp úrvalsdeildar Kvenna. Það var nóg að vera í enska boltanum en efstu þrjú liðin í deildinni áttu leiki í dag. Þetta og margt fleira í íþróttum eftir fréttir. Og það eru hverjum ykkur skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Netöryggissveitin Certis hefur virkjað samhæfingarstöð vegna alvarlegs veikleika í algengum tölvuhugbúnaði og runnið í kapphlaupi við tímann við að bregðast við. Nauðsynleg vörn er tilbúin en uppfæra þarf stýrikerfi. 79 hið minnsta létust þegar skýstrókar gengu yfir Kentucky og nágrenni í Bandaríkjunum í nótt. Ríkisstjórinn segir þetta einu erfiðustu nótt í sögu ríkisins og að eyðileggingunni sé vart hægt að lýsa með orðum. Grunnskólakennarar vísu í dag kjaraviðræðum við samband íslenska sveitafélaga til ríkissáttasemjara. Formaður sambandsins segir að ekki sé hægt að skauta út úr lífskjarasamningnum gagnvart einni stétt. Dalslaug í Úlfarsárdal var opnuð í dag og fögnuðu börn í hverfinu ákaft enda segjast þau hafa beðið lengi. Í sama húsi er bókasafn og er framkvæmdin hluti að einu stærsta uppbyggingarverkefni Reykjavíkurborgar. Birgir Blær Óðinsson sigraði sænsku ædolkeppnina í gærkvöld. Hann er djúft snortinn og kveðst vera spenntur fyrir komandi tíma. Þessu fréttatíma er lokið og það er koma í þróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Hraðfréttajól. Benni og Fanna.